Kardom, pini nelitum dak Duarbagori APHLC pen lithot nelitum press meet kevang abang ke lahelo. Je Karbi Anglong along media atum aphan nelitum isi kangjinso dun ta do, lapen ke katherak dun ta do, kelangdun pen. Kopi pon ma lo pulote Karbi Anglong along pen non West Karbi Anglong, East Karbi Anglong along pangvur pet ke bang suri hini thom bak ta do. Sitame dak council pen pini arni ta la media keklem atum aphan isi bak ta avarsai kipi pon ave. Lasi nelitum APHLC pen kejongdunji abang ke lalo, pini abang ke media atum ke fourth pillar pusi pu ponlo. Sitame la media atum aphan council pen pini arni ta cherok tok pen latum aphan kanghon kangjinso pen kerap kepajir pon pu neli thekdun longle. Sita pini media pen ajoine si penang an Karbi Anglong along keduk kesung pen sitame penang an arat atum ke joklo, kesung pen sitame jokvanlo. Tebon sitame council asor pini sita pini arni anta je Karbi Anglong a-media atum aphan, do-an a-media a-channel atum aphan sitame ba a-club atum aphan sitame kipi kepajir ba kelang pon pu neli thekdun longle. Nelitum Duarbagori APHLC ahin pen kethekdun long ateng pute, konane meeting lo pute media atum dunji hadak. Sitame la media atum aphan ke, Karbi Anglong media atum aphan ke aman honman ave. Kecho longne, kejun longne, lang tong ke-in ne, an tong kangchir ne sitame je arleng kethe atum, CEM, EM, MP, MLA atum lang ponpe. Kopi apotlo, hala Guwahati pen kevang ba Jorhat pen nangdun, ha konane ne Assam pen nangdun a-media atum aphan ke aman pipipe. Halatum aphan aman piri pu neli pupe, aman pitame. Sitame halatum aphan ko-an ma kelang, ko-an ma nanglitum tangka maha kerap, laso atengsi Karbi Anglong media atum aphan sitame kerap pajir nangji, pinangji pusi nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong APHLC hoi pen council asor aphan choningri dungtung. Dak council asor jongsi langle pute komatsi langle. Pini arni media atum anong nam la-an la-an pu chethan dam ave. Konane meeting along dunpo, konane pine press meet tangho pine along dodunpo. Komane ning kangsam pen pajir pilok pilak la-an vet ke alanglitum media klembang atum an sitame apiso aso chepareng un-e, ba alang mekthang ijongjung aphan sitame dor-i. Lasi kedam kevang kesiksak do. Assam along a-media pa chepaduk arni arve kesarsi pen sitame Karbi Anglong along keklembom Karbi hian, ili Karbi hian apherangke atumsi chepaduk bomlang pini arni anta. Inglong arlok thepai thereng sitame ajo phirlo sitame ili Karbi atum a-media chepaduk ti. Sitame hala konane Jorhat pen kevang tangho, Guwahati pen kevang tangho pu a-media atum aphansi konane a-meeting thepi longlo pute halatum aphansi important pirong titi. Non kedamtang Taralangso festival along sitame kisuman a-media atum ke an kecholongle lang kya-i ta do. Kopi pusi council asor media atum aphan isi bak avarsai kemesen pipon thekthedetlo. Pini arni anta media atum aphan je isi bak office mesen ta kimpi thekthela. A constituency tin alongsi je media atum aphan office isi isi bi pinangji. Nelitum ke APHLC hoi pen kipudunji ateng abang pute. Pen latum aphan pine kongtolong sitame asarnung kedo kongtolong pinangji. Athema ajo phirlo kedam, kesiksak do, motorcycle pen ko-anlo kedampo, arni arve kosonlo kedampo. Lasi media atum aphan inghon tha, jinso tha. Athema media atum nang ko-anlo ne nanglitum political party atum aphan nangrap-etlo. Sitame nanglitum media atum aphan ke council asor pini arni ta kerap theklongle. Laso abang nelitum abang ning dukpik. Lasi nelitum APHLC jongsi kehai det pute nelitum ke media atum aphan ke, pherangke atum aphan ke nelitum ke office ta kimpiji, lapen ke gari ta piji, konti a-club tin atum nelitum gari humhum ta piji, kehai det pute. Sitame nelitum pini arni haihedet lang ajoine chot. Sitame council asor ke lahai office kekimpi tangho, ba pine kongtolong kenampi tangho puta atangka kedo. Sitame pipe. Kopi pulo ma pute arleng hian pinak ke. Lasi non Karbi Anglong along ta theklong. Bang keche ke BSO media atum aphan ma ke important pipe. Non lango Guwahati non 14 tarik Bihu kekanji pu-an sitame anuttin aphan pharo hini ni pi. Haladak kedunji aphan ta kecho kejun free. Ante media atum aphan nanglitum konane kedam kevang avarsai tangka maha nanglitum council asor kipi do ma? Ave. Nanglitum dak isi permanent solution enpon nangji Karbi Anglong media atum aphan anke. Neli halaso media, halaso media pu jongdamde, Karbi Anglong along media do-an aphan, aklembang do-an aphan, aphrang kedo-an aphan. Non abang ke hala Diphu along sitame office mesen mesen ave. Media channel atum sitame halatum chepaduk bomlo, pini arni ta nangklem bomlo. Sitame council asor pensi, ba kopine MLA pensi kerap, ba MP pensi kerap, puta thangta thekdun longlelang, lasi chijinso meme. Lasi pini media atum aphan